Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра еилгеижьҭеи раԥхьаӡа акәны Жәларбжьаратәи аҳәса рымш март 8 аламҭалаз еиқәшәеит илегендартәу амедицинатә санитартә баталион аибашьцәа. 23 шықәса рыҩныҵҟа арҭ аибашьцәа ас еиԥш зымҽхак ҭбаау реиԥылара мҩаԥымсыцт. Еиуеиԥшым амзызқәа ирхырҟьаны изымааз ҟалазаргьы, аиҳараҩык аусмҩаԥгатә рхы аладырхәит. Ахәылԥаз официалтә хәҭа аартуа иазгәаҭан ари аиқәшәара аныҳәатә ҟазшьа шамоугьы, уи ишацу ахьаа. Избан акәзар, аибашьра аветеранцәа арҭ амшқәа рзы иргәаладыршәоит марттәи ажәылараан иҭахази аибашьра адәаҟынтә ихнымҳәыз рҩызцәеи. Бзиала шәаабеит уаха абра еизаз зегьы. Ҳаззеизаз хымԥада зегьы ижәдыруеит. Ааԥын, март, аԥсабара шәҭуеит, ҽеиҭакрақәак ҟалоит, ҳаргьы убри азгәаҳҭап ҳәа ҳаизеит. Ишәыдаҳныҳәалоит аамҭа ҿыц, аныҳәа. Друзья, все такие родные, все такие любимые. Нас свела война. У войны не женское лицо, но она женского рода, к сожалению. Дай там нам Бог, чтобы мир мужского рода всегда торжествовал. С праздником! Прежде чем мы перейдём к официальной части программы, я ещё от себя хотел бы добавить пару слов. Во-первых, огромное вам спасибо всем здесь присутствующим за то, что вы делали в то самое сложное, трудное время для нашего народа. То, что вы, девочки, вы, ребята, так же, как и все, естественно, пытались нас поддержать, пытались нам помочь, всем нашим раненым. Всё, что вы делали, никогда не забудется. Мы помним ваши глаза, мы вас любили, любим и будем любить всегда. Ахәылԥаз аҿы иқәгылаз аибашьра аветеранцәа иргәаладыршәон амедицинатә санитартә баталион аиҿкаара шыҟалази уи иалаз аҭыԥҳацәа иҿырԥшыгаз ргәымшәареи ртәы. Я должен сказать, что в медико-санитарном батальоне, который формировался в течение практически всей войны, вначале было человек 50, 60 и так далее, потом добавлялись, очень много влилось. Если вот мои коллеги, наверное, все помнят, в июне в Пицунде, когда каждая из девочек боялась, что вот-вот война кончится, как будто бы не успеют войти в этот медико-санитарный батальон. Но дело в том, что вот в составе медико-санитарного батальона, я сейчас цифры не помню, но где-то процентов 25-30 были с медицинским образованием. Остальные все были разных специальностей, начиная там рабочие, строители, учёные и так далее, и так далее, педагоги. Но вот это самое стремление к победе, стремление помочь своим братьям, своим близким научило вас, мои золотые девочки, те, которые были без медицинского образования, быстро обрести навыки оказания первой медицинской помощи. Вы это сделали. Вы это сделали в очень короткое время. И мы все удивлялись, как вы всё это делаете и как у вас всё это получается на самом высоком уровне. Аусмҩаԥгатә иалахәыз аԥсуа естрада аеҵәахәқәа аныҳәатә гәалаҟазаара аԥырҵеит. Ирацәан ари ахәылԥазы иҳәаз ажәаԥхақәеи азеиӷьашьарақәеи, урҭ зегь рызкын азал аҿы итәаз амедиаҳәшьцәа реиԥш изымаазгьы. Амедицинатә санитартә баталион аиҿкааҩ, Аԥсны афырхаҵа Баҭал Кобахьиа аҭыԥҳацәа рымшныҳәа рыдныҳәало иазгәеиҭеит, иара изы урҭ рфырхаҵара, иагьа аамҭа царгьы, иџьашьатәу акакәны ишаанхо. Март азыҳәан аҳәса рымш ҩараныха, уигьы сгәаԥхаӡом, избанзар, сара исҭахуп, шәара есымша, есыҽны шәымшира ҟазшәа, убыс ҳшәыхәаԥшыр сҭахуп, избанзар, убри шәа ишәыхәҭоуп, сҩызцәа зегьы, аҳәса роума, ахацәа роума, март зегь шәа ишәызкуп азыҳәан, иҭабуп ишәасҳәоит шәахааз, бзиа шәызбоит, оумакала. Зхы-зҿы аччаԥшь ықәу, аха ари амш иахьымӡаз рҩызцәа ргәалашәара иацу ахьаа, зылақәа ирхубаало аҳәса фырхацәа аибашьра адәаҿы иҿырԥшыган, ргәымшәарала аибашьцәа ргәы шьҭырхуан, абри атәы рҳәон аныҳәатә еиԥылараҿы адныҳәаларақәа ҟазҵоз ахацәа. Аиԥыларақәа аныҟало абзиара изкха. Иахьатәи амш аума, уаҵәтәи амш аума иаҳԥеиԥшу рацәоуп. Аха иахьа иаҳбо шәыкәхшоуп. Анцәа бзиара шәзыҟаиҵаат, шәныҳәазаап. 23, 24 шықәса ҵит аибашьра нҵәеижьҭеи. Аха ҳаибамбар, бзиарак аҿы ҳус даара ицәгьахоит. Шәџьабаа аӡыр ҟалоит, избан акәзар, шәыжәлар рымаҵ ахьыжәуаз, зегь реиҳа ианыцәгьаз, убри аус ҳмырӡроуп. Анцәа бзиара шәзыҟаиҵаат, шәныҳәазаап. Я гордился и горжусь с такими прекрасными женщинами, присутствующими здесь, потому что я всегда считал вас героями. И сегодня тоже являетесь героями для меня, потому что в боевом пути в моей жизни всегда, в принципе, равнялся вами, потому что ваш боевой дух меня всегда подтягивал мысли большие. Боевой дух не только у меня, и всех наших ребят появлялся, когда вы были всегда рядом. И вы многим людям, нашим бойцам, которые спасли жизнь, и в чем я благодарен. И благодаря вас сегодня они радуются, создали семьи. И сегодня такой знаменательный день. Я бы, конечно, хотел бы, чтобы всегда у вас было все хорошо. И дай Бог вам здоровья, счастья, любви. И дай Бог, чтобы желаю вам все самое лучшего, и чтобы ваши мечты сбывались. Аибашьра аԥсуаа идгьыл аҿы иҟаӡам, мамоу уара иҟан, мамоу уара иҟам ҳәа еимаркуа аҿынӡа абас иҟаларатәы Анцәа ҟаиҵаат. Иҟоуп аԥсҭазаараҿы Анцәа анырҳәо ҳа иҳазымчу. Абра иҟоу амедицина аганахьала абра санааҩнашала, сара сагханы сааит хәыҷык, санааҩнашала, уара рызегь издыруа роуп, рызегь избахьоу роуп. Ари закәи, ишԥаҟало ҳәа абас сгәы иааҭашәеит. Шәызегь сыжәдыруан, саргьы шәыздыруан. Анцәа шәиныҳәа, дасу, ҭаҳцәала! Аҳәса, аибашьра аветеранцәа рассоциациа ахантәаҩы Лариса Ҭарба иҭабуп ҳәа ралҳәеит ахәылԥаз аиҿкаараҿы ацхыраара ҟазҵаз зегьы. Иазгәалҭеит аибашьра амца иахысыз аҳәса аветеранцәа еснагь ҳтәылаҿы агәцаракра шрымоу, уи дара гәахәара дула ишрыдыркыло. Так приятно видеть здесь медиков, так приятно видеть здесь водителей скорой помощи и санинструкторов, которые оказывали такое, которые делали такое большое дело, сохранили много жизней. Женщины-ветераны на поле боя вытаскивали, выносили раненых, но основную помощь оказывали медики. Очень опасно было водителям скорой помощи. Вы под обстрелами, вы выжили. Спасибо вам большое, что вы есть. И я думаю, что наша встреча будет традиционной. Я думаю, что мы никогда не будем терять друг друга. И пускай эта встреча будет первой, но еще будет долго и долго продолжаться. Сегодня я хочу поблагодарить правительство нашей страны, лично президента Абхазии Хаджимба Рауля Джумковича, который поддержал идею этой встречи, очень тепло говорил об этой встрече. И спасибо большое администрации города Сухум, которая поощрила наших женщин, которая поддержала. Также хотелось бы поблагодарить главу администрации Сухумского района Авидзба Батала Шамоневича, который тоже поздравил женщин и уделил нам внимание. Спасибо большое, как всегда, всегда вместе с нами находится компания «А-Мобайл». Не было такого мероприятия, чтобы они с нами не были. Сегодня они пришли поздравить наших дорогих женщин с 8 марта. Здоровья вам, счастья, радости, наши женщины, долгих вам лет жизни. И спасибо компании «А-Мобайл», которая сейчас, дорогие мои девочки, вас будут поздравлять. Пользуясь случаем, хочу поздравить всех женщин Абхазии с Международным женским днём и пожелать им благополучия, счастья в личной жизни. Пока идут поздравления, хочу ещё поблагодарить компанию «Премиум», «Флагман», также «Вина и воды Абхазии», которые сегодня нам тоже уделили внимание. Спасибо всем большое. Радуйтесь. Счастья в каждой семье и спасибо за всё. Аибашьра ианалага аҳәса ракәым, ахацәа аӡәырҩы рзы игәаӷьуацәахеит уи амца алагылара. Аибашьцәа иргәаладыршәоит амедиаҳәшьцәа хачҳарылеи фырхаҵарылеи аӡәгьы ишиҵамхоз аазырԥшуа аибашьраҟынтә ахҭысқәа. Аҷкәынцәа ихәны иааргаз аӡәы ус иҳәеит, амла сакуеит, амла бааԥсқәа иҳәеит, аҟами кыр сымфаӡац ҳәа аниҳәа, аӡӷабцәа ус расҳәеит, шәара мыжда шәцаны астоловаҩ аҟны чаик рзаажәга, чаик изаага, абас абра дыхәны, уи иара дхьынатәуп аҷкәын. Кәыркәнаауп ҳәа соуп ижәлаз. Иааргаанӡа, ачаи ҟаҵан иааргаанӡа иара иԥсы ихыҵт. Убри эпизод. Нас ҳара агоспиталь, главный госпиталь Тҟәарчал иҳамамзи, акамаз ҳаман, Мераб Кьышьмариа иҳаиҭан уа игылан. Абарҭ аҷкәынцәа ахәқәа тяжелые ҳәа иҟақәаз, ихьанҭақәаз зегьы ақәыргылан, иақәҵаны, ҩ-слоик иақәҵаны, абас аӡӷабцәа, Георги Кәакәасқьыр иԥсы сакәыхшоуп. Абас акапельницақәа кны, аҵаа ршәыра, шәара шәазхәыц, февраль, убри Тҟәарчал ианҩеи, Георги иикыз акапельница абутылка инапы изамырмхит, убыс иадшәылеит. Аӡӷабцәа убыс ицны ицеит. Ҳабацари, ҳабаухәо, абарҭ иҟарҵаҵәҟьаз ас азыҳәаны, Лиана Ҵәыџьԥҳа ус лҳәеит, Зурик, лҳәеит, сара сашьеи иноскиқәа смыӡәӡәац, лҳәеит, ибельо смыӡәӡәац, ара сызҿу убоит, лҳәеит, иҟаҳамҵар ҳабацо, лҳәеит. Избанзар, иӡәӡәаны ирыцқьан рымаҭәақәа убыс иҟаҵаны, арҭ аӡӷабцәа ирылшаз, уи уаҩытәыҩса ус имариам аҟаҵара ҳәа иахьазы ҳәа. Март 8 рыдысныҳәалоит аӡӷабцәа еибашьуаз зегьы, Восточный фронт, Западный фронт ҳәа ыҟаӡам, аџьабаа збаз аӡӷабцәа даараӡа аџьабаа рбеит. Убырҭ ирыдысныҳәалоит агәабзиара, ахабзиара рыман хәыҷқәа, дара рҭаацәала еигымкәан Анцәа иҟаиҵаат. Ари аҩыза аибашьра иаҳхысыз убри Анцәа идимырбаат. Даара иуадаҩуп абарҭ ирхаргаз аибашьра. Абри ҳара ҳмедицинская службаҿы сара актәи заместитель сыҟан. 27 ҳаӡӷабцәа ҭахеит. Иҟан аамҭа, Владислав Григорьевич Гиви Агрбеи сареи ҳадиҵеит. Шәца, бааԥс, шәгыли, шәмышьҭын абарҭ ҳаҳәшьцәа, ҳанацәа, идәықәлеит ҳаҷкәынцәа ҳхәы, ҳашьцәа ҳхәы ҳцоит ҳәа. Ҳҩеит, абри 15-й участок ҳәа иашьҭоуп, Нижняя Ешыра. Ҳгылт, шәымцан, иҟалозар, иҟоуп уа еибашьша ҳаҷкәынцәа, ҳашьцәа ирымуит. Ҳара ҳцоит, иахьа ҳашьцәа хо, ҳаҷкәынцәа хо ҳрыдгылоит ҳәа. Аҳәса аветеранцәа иазгәарҭоит, дара ишеилыркаауаз амедиаҳәшьцәа шазымхоз, аибашьра адәаҿы рыцхыраара иаргәаҟуаз, еибашьҩык иадамхаргьы иԥсы аиқәырхара анрылшалак, уи дара рымчқәа шеизнарҳауаз, ирылымшозгьы шрылнаршоз. Ицәгьан, иашаз ацараха, ҳашьцәа ҳрыдгылар акәын. Насгьы ҳара ҳзанааҭ даҽакала ҳазхәыцуан, ацхыраара шаҭахыз ҳдыруан. Убри азыҳәа ҳхьамҵит ҳҩызцәа зегьы ҳаивагыланы Ҷлоу госпиталь полевойны иҟан, усҟан убра зегьы ҳаизеит. Ишҳалшоз ала ҳрыцхраауан ахәцәа анааргоз. Тҟәарчал иҳашьҭуаз, уа ҳзыцхыраауаз рацәаҩын. Даара иуадаҩын аибашьра анцоз, нас уԥсадгьыл, уԥсынтәыла агәаҟра ианҭагыло, иулшо хәыҷала урыцхраарц уҭаххоит. Гәык-ԥсыкала нас иҳалшоз ахәыҷы ҟаҳҵон, ахәцәа рҿаҳәароума, рыцхыраароума, иахьынӡаҳалшоз ҳрыцхраауан. Сара ҩыџьа ахшара сыман, ихәыҷқәан схәыҷқәаха, зегь акоуп, сыуаажәлар, сашьцәа, сҭынхацәа иахьыҟаз сқыҭа аҟны, убра исылшоз ахәыҷала срывагылан ҳәа убра срыцхраауан. Ҷлоу ақыҭа, ҳқыҭа аҟны, убра ҳара амедеҳәшьцәа уаанӡагьы абольницаҿы аус зуан, аибашьра ианалага уахь ҳаиаргеит, нас агоспиталь аҟны иахьҳалшоз ала ҳрыцхраауан ахәцәа, ҳалшоз ҟаҳҵон. Хҭыск угәалашәараҿы инхақәаз? Убри хҭыс, хәыҷбаҳча ыҟан, Ҷлоу ақыҭа аҟны, убра ҳаҩнарҵеит ҳара аибашьра ианалага, убрахь ҳаиаргеит абольница аҟынтәи. Убра иаҳзааргеит Кәачарантәи, абри амашьына ду, агрузовой ҳәа изышьҭоу, азна аҷкәынцәа абас ианҵаны, ихәыз, ишьыз ирацәан даара. Убра ҳақәлан, ҳхаланы ирылаҳҵеит агәырагьы, аха зыԥсҭазаара иалҵыз рацәоуп, аҷкәынцәа имаҷымкәа ианын. Убри сгәаҿы иаанхоит, есымша аҿарацәа рыла ҭраа иуҿаԥшуаз, иԥсхьаз, убри схашҭӡом, сыла анааихызҩало, есымша убри сгәалашәоит. Леон иорден занашьоу Ламара Чамагәуа длафуа иазгәалҭоит, аибашьрахь лцара шыҟалаз лхаҭагьы ишлызгәамҭаз. Аҳабла ҿыц абжьаларҭаҿы ахәцәа шьҭоуп, урҭ ацхыраара рҭахуп, аха ахәшәқәеи аҿаҳәагақәеи маҷуп, зегьы рызхаӡом ҳәа лаҳәшьеи лареи ажәабжь анраҳа, аҩны ирымаз шьҭыхны ацхыраара аҟаҵара ицоит, амедеҳәшьцәа шаҭаху анырба, уа иагьаанхоит аҩыџьагь. Ари аибашьра ианалага, нас, сара сшалахәхаҵәҟьаз, ари ихәыцны аибашьра сцаны иҟасҵоит ҳәа ихәыцны изӡбаз акәӡам. Абри ауниверсам аԥхьа ҳаҳҭқәа ааины иангылаз, вертолиот халт, нас, аибашьцәа, аҷкәынцәа игылоу ирылахысҭагьы ацхыраара рызҭо маҷуп анырҳәа, ҳгәыла дааины иҳаиҳәеит, нас, ари знык-ҩынтә инсазҵаауа исҳәахьазар ҟалап, аха нас раԥхьа сызлалагаз ауп, уи ауп изысҳәо. Григори Смырҳа дыҟан, дааин иҳәеит, абас ауниверсам аԥхьа аҷкәынцәа рхәит, нас излаҿарҳәогьы уи еиқәшәа иҟам аниҳәа. Ас сҩыза ӡӷабгьы саргьы уаҭахҭаҿ саҳәшьа лҿы ҳаицынхон, Қаҩԥҳа Зина. Нас аиода бинтагьы аҩны иҳамаз аашьҭхны, ну, абас, ус имхәыцӡакәа ҳцеит ауп. Уа ҳахьнеиз, уа ихәыз иҟалеит, ацхыраара шьоукы ираҳҭагьы, нас ус ҳаланахалан, уа ҳаангылт, нас иҟаз ҳбон азыҳәан, џьара ҳацхыраарак акы ҳазырхәар, акы ҳазырзыԥсахар ҳәа ус ҳаангылан, ус ҳалахалан ҳцеит, сахьыҟазгьы рыздырӡомызт са сҭаацәа, иара ус ҳцеит ауп, нас ари Гәымсҭа наҟ шәырроуп анырҳәа, адырҩаҽны наҳарт абри Афон, апионерцәа рлагер ахьыҟаз, убра ҳҽеизаҳкит. Ҳҽеизаҳкит убра, Баҭал Кобахьиа днеин, нас абарҭ апозициақәа рахь ҩымш ҳцо, нас ҳааны ҳаԥсы ҳшьо, нас апозициак мацара акәымкәа, хаз-хазы апозициақәа ҳхақәшәо ҳцо, убас ауп аибашьра ҳшалагаз. Нас аиҳарак, нас сара сахьыҟаз, абри сҩызагьы саргьы, абри август азыҳәан ақырҭқәа абри Гәымсҭа ирны Ешыра абри ахәҭак ныркылт дара. Убри азааигәара апозициаҿы, нас, ишәԥсахроуп аӡӷабцәа рҳәан, убра Лика Ҭапуриӡе, Манана Дбарԥҳа иаҳа ҩыџьа медеҳәшьцәа ыҟан, убра ҳцеит. Ну, убра ҳцеит, ҩымш ҳа ҳаҟан, нас дара ҳарԥсахуеит ҳәа иааит. Аха дара ҳарԥсахуеит ҳәа ианааи, абри, нас, ари аибашьцәа иҟаз автоматқәа зкыз егьи зтәамзи, аӡәы автомат имылха, нас, абни Мананеи Аликеи абни ҳахьтәаз инаҵны ианца, абри апозициа ахьыҟаз рцәеилагеит, ақырҭқәа ахьтәази дареи ирылашәан, абни Тапуриӡе дыҭҟәаны дыркит, Дарԥҳа дыҩны дааит. Нас уи дызлаԥшыз уигьы, нас, иахынӡаахуп, уара ула ишабо уҩыза дыҭҟәаны данырго, ҳа ҳанхеит, иара уа ҳагьаанхаӡеит. Нас уаҳа ҽа позициак аҿы ҳамцаӡыкәаны, убрахьтәи абаталион ҳәа иҟан, убра ҳаҟан, нас марттәи ажәылара ҟалаанӡа убра ҳаҟан. Нас абри марттәи ажәылара хәыҷык шагыз, Афон ҳаарган, Афон Ешыртәи баталион ҳәа хаз баталионны иҟарҵеит, актәи абаталион, актәи абригада ҳәа иаарҵан. Убра ҳанхеит, нас убри абаталион ауп ҳазцыз аибашьра ааилгаанӡа, аиааира ргаанӡа. Егьыс, нас уи хәыҷык раԥхьатәи ахәыҵәҟьа данаҳбоз, ицәгьоуп, нас ани угәы иҭамкәа уаҩашьа дагәаӡа даганы дануқәшәо, раԥхьаҵәҟьа са сганахьала хәыҷык сԥаҭхалеизаргьы ҟалап, хәыҷык исцәыцәгьазар ҟаларын, аха амни раԥхьатәи сҽанацәызга, нас салашьцылт. Нҵәашьа рықәӡам аибашьра иазку ахҭысқәа, урҭ зегьы ҳҭоурых ауп. Амедицинатә санитартә баталион аиԥылараҿ лымкаала дыргәаладыршәеит Аԥсны раԥхьатәи ахада ар рԥыза Владислав Арӡынба. инагӡан уи изкыз ашәа. 4 марта, к сожалению, не стало Владислава Григорьевича Ардзинба. И, конечно же, сегодня было бы неправильно не вспомнить его имя. Именно под его началом, именно под его руководством мы с вами собрались, сплотились и отстояли независимость нашей с вами отчизны. Светлая память в лице Владислава Григорьевича всем ушедшим на этой войне. И песню, которую сейчас я хотел бы вам подарить, посвящается памяти Владислава Григорьевича Ардзинба. Над старыми иконами сгущались краски времени, священные писания стирались навсегда. Бывало так с народами, судьбою обречёнными, когда уже, казалось, всё, являлась им звезда. С небес она ниспослана была, чтоб дать размах орлиного крыла. Абхазский эпос миру подарить и Апсуара нам сохранить. О, Владислав, ты Абхазии душа, что горит огнём небес. И навсегда, и в любые времена наш флаг и честь. Мчались мы сражениями, и были поражения, но твёрдо верили в него, и доверял он нам. Он дух народа поднимал, в боях неравных побеждал, и жизнь свою за родину и за народ отдал. Звезда его ниспослана была, чтоб дать размах орлиного крыла. Абхазский эпос миру подарить и Апсуара нам сохранил. О, Владислав, ты Абхазии душа, что горит огнём небес. И навсегда, и в любые времена наш флаг и честь. Спасибо. Абас ала ихыркәшан ари абаталион аибашьцәа реиқәшәара иазкыз аофициалтә хәҭа. Аветеранцәа еибырҳәеит ас еиԥш аиԥыларақәа лассы-лассы рымҩаԥгара рыламшаргьы, шықәсык ахь знык амедицинатә санитар баталион аибашьцәа еиқәшәаларц азы.